Усім привіт! Сьогодні в нас відео про те, як я роблю свій нецікавий день в Харкові. Цікавим зараз ви дивитеся на те, як я збираюся. Це найдорожчий парфумований дезодорант в моїй колекції, взагалі в моєму житті. Мені дуже подобається зачіска з крабиком, тому роблю сьогодні її. Сьогоднішнє відео записано двома мовами, тому вразливим покинути екрани. Як я і сказала, я живу в Харкові, тому відповідно ви можете здогадатися, що я усе своє усвідомлене і неусвідомлене життя, все дитинство і доросле життя, я розмовляю російською мовою, тому. Достатньо питати мене, чому я перейшла на російську в інстаграмі, бла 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 Я насправді перейшла на українську дуже різко, а російською я і так спілкуюся. Це мова, яку я не збираюся нікому віддавати. Ой, дивіться, тут я роблю дуже страшні речі. Кьорлер і помадка до цього були вони просто прекрасні, я їх обожнюю. В мене сьогодні був регрес, я буду розповідати про нього в кінці відео. Ви можете прогортати і почути, що я там кажу про це. І це було просто прекрасно. Після цього я вирішила. Піти розважити саму себе, тому що в квартирі постійно застоюється енергія. Тому якщо ви живете не в частному будинку, тоді я раджу вам дуже виходити на вулицю частіше. О, це сироватка від Beauty of Casson. Дуже раджу. Вона дуже класно прибирає запалення, але мені навіть більше сподобалося Medic Есет. Ось так називається якось. А, там так само дуже багато корисних компонентів. Я просто заходила в Харкові, немає beauty of чосон чомусь, я не знайшла. А, і мені дівчинка порекомендувала Medic Aсид, і він мені підійшов, напевно, більше навіть. Beauty of чосон більш така щільна. і Певно, вона навіть забуває пори більше. А медика Сосід, вона така дуже схожа на водичку. Я нещодавно обрізала собі ще більш чолку, тому вона ось так якось тут зрозуміло виглядає. Я не знаю, як зробити це так, щоб вона була і спереду і ззаду. Коротше, погнали, дивитися, що в моїй Упс, тампончик. Кладу туди навушники. Звісно, підзарядитися потрібно. Ось, бачите, це така сумка, в яку я навіть не можу нічого запохнути. Ну, і резинку, і чайові. Це сумка, яку мені привезли мої сестри з Японії. Каблучка з намистинок, яку я сама собі колись зробила. А це громадна, просто балда, якою можна вбити, напевно. Вона за. Кераміки не пам'ятаю. А це каблучка, яку я випадково вкрала в Києві. Я стояла, дивилася, дивилась, дивилася її, щось роздивлялась. Потім хоп, я вже сказала: ну папа, -па". пішла собі, дивлюсь сумку, а там в мене лежить ця каблучка. Це крем, який пахне, як моя директриса зі школи, реально. А для тіла я використовую ось такий дитячий крем. Він так дуже приємно пахне, і він такий лагідний на шкірі, просто не відчувається, дуже зволожує. Переходимо до нашої одежі. Ви бачите, я вже в майці. І ось така в мене юбочка: нові туфлі. Чи як це називається? Дуже модні. Помилуємося в дзеркалі і налаштовуємося на день. Я збиралася зі зйомкою. Години три, того що мені прийшла ця ідея зняти усе це. Боже, які красиві тапки. Просто я вирішила, що сьогодні я на усе дивлюсь, як «Romanticize my life. І просто усе є кіно сьогодні для мене. Метро підіймаюся і опиняюся в просто прекрасному місці. Це китайська кухня. Я замовила собі лапшу з якимось огірком, щось там, морепродукти, лимонад з базиліком і чимось ще. Зазвичай в мене дуже дуже тривожний мозок, але після регресу я була дуже тотально просто розслаблена, і це більш ніж чудово, тому що я нарешті змогла просто поїсти без нічого. Я дивилася навкруги, відчувала смак своєї їжі. І не намагалася втікти від того моменту зараз, який я маю. Роздивлялася усі деталі і просто знімала без сорому ось. Ви бачите, момент для усіх, хто в ностальгії. маленька вставочка. Я сьогодні збираюся в Київ, і тому зараз у мене такий дуже дивний стан. Я буду йти в душ, мити голову і все інше. І я запрошую вас. 5 або 7 числа ви можете обрати свою дату. Місць обмежено на групову гру «Ліла». Це буде офлайн на другому березі від парку Наталка. Там дуже атмосферно, дуже класно. Поки ще гарна погода. Ми будемо сидіти на природі, на траві. Ну не на траві. Я беру свої підстилочки і все інше, і будемо разом з'єднуватися з собою, зі своєю душею, з природою і один з одним. Потім у вас залишиться круте ком'юніті, з яким ви можете потім зустрічатися один. Один, якщо вам буде хтось імпонувати і взагалі ви можете брати своїх друзів з собою. Щоб записатися, пишіть мені в дірект в Телеграм або в інстаграм. І, до речі, підписуйтеся на мої соцмережі там більш близьких стосунках з вами, тому що я частіше викладаю контент. Отчетливым виде від ты от экранов, сейчас Ну вот как раз дополнение, как наполняться собой, а не убегать от других, так чтобы это не было через насилие. Да, это очень важный вопрос для нее. Ну, это связано опять с ощущениями, с чувствованием. Вот, э, когда она позволит себе чувствовать, расслабиться, когда э, мозг станет меньше, ну как бы мысли станут меньше и mm -hmm. страхи и все остальное меньше, чем ее ощущение там любви, расслабления. Это тоже то, что нужно нарабатывать. То есть наработалась вот эта вот установка, что надо быть там, не знаю, собранной, а установка того, что надо быть счастливой, не наработалась или там mm -hmm. в любви. Или что надо всем угодить, наработалось, а что окружать себя людьми, которые находятся в этой любви, mm -hmm. в кайфе от жизни, в своем предназначении и так далее не наработалось, и только там один, два, три человека. Ну вот сейчас она, как бы, их замечает, да, и начинает с ними контактировать это очень правильно. Важно менять и окружение, да. И смотреть, куда ты свою энергию уделяешь. Конечно, можно помогать кому угодно, это тоже важно, но именно чтобы общаться на постоянной основе, например, или там, если тебе самой не хватает энергии на себя, угу. а ты ее переносишь для других, отдаешь постоянно, ну так тоже нельзя, тогда перекос идет. Это путешествие в прошлую жизнь. Почистили максимально себя. Почистили меня. Были подключки какие-то, 10 минимум. Эти НЛО не дают мне покоя. <laughs> Нет, ну просто на самом деле, что порождает вообще сущностей? Мысли, мысли, форму. То есть чем больше негативных каких-то убеждений, установок, именно мыслей, и чем больше вы их подкрепляете, тем больше они э, садятся и сидят у вас по телу, по вашим чакрам и всему остальному. Было такое разочарование небольшое, типа я выхожу и такая сижу, и просто опустошение какое-то. У меня там был и регресс, и чистка, и все подряд. И я внутри такая, блин, ну как так? Почему ни одного инсайта новенького? Вы знаете, какой новенький инсайт? Заключается в том, что я все и так знаю, и я все и так правильно делаю. Бум вот поэтому <с> как бы переживать было нечем. И как всегда нужно просто. Единственное, что перенастраивать свой мозг на позитивные как бы, мышления. Мышление должно быть не просто позитивным. А что такое принятие? Это когда ты проживаешь свою э, жизнь через э, да, это есть, да, я принимаю то, что я это сейчас ощущаю, то, что я чувствую, там, допустим я злая. Окей, okay, я злая. Я тупая. Окей, okay, сейчас я чувствую себя тупой. Там... И все-все-все это, мы это принимаем. Я обычно пыталась это избежать, сказать себе. Нет, я чувствую только хорошее. Или там, блин, нет, мне больно, я не хочу этого чувствовать. Принятие в том, чтобы признать то, что это есть, то, что это существует. У тебя внутри в первую очередь. А что по факту я хотела, знаете, это э, черевна пигулка вот чего я хотела волшебные таблетки. Чтобы я зашла в регресс, меня бы там почистили. Я посмотрела прошлую жизнь, я бы там, типа, как в прошлый раз отлетела, поговорила со своим высшим, я со своей душой, хотя я это сделала. И узнала что-то просто невообразимо прекрасное и не просто узнала а прочувствовала прочувствовала так как я в жизни не чувствую это знаете как через такую любовь просто тотальную я в прошлый раз когда выходила с регресса я потом дня три пока не контактировала слишком много с множеством людей я была в таком тотальном просто расслаблении. А потом по новой мой мозг включился, и я опять эти негативные убеждения прокручивала. Но сейчас мы отключили этих челов. Поэтому сейчас просто дело уже за мной, чтобы я уже выбирала свои мысли, с разумом подходила к вопросам. Мне еще очень нравится, знаете, я на этой неделе думала о том, как вообще люди меняют себя кардинально, как они себе это позволяют вообще. Ну в плане, допустим, в своей школе, да? Я разговаривала, как-то по прикольчику вот так вот. А знаете, чтобы что, чтобы выделиться? Но по факту настолько внутренне хочется просто молчать, либо же просто вот дышать, существовать, да? Не бежать, абсолютно быть э, спокойной. Кстати, э, я вот чувствовала это от моей прекрасной одноклассницы, которую я сегодня, кстати, встретила. Вот один вот такой вот вайб. Это то, что я ощущаю внутри себя. Но можно это позволять себе, а можно нет. Так вот, я скорее не позволяла, чем позволяла. И вот что раскричались, что такое? И вам привет. В общем, я не могла понять вот этот вот этот момент с тем, как люди вообще меняют свою жизнь на какую-то другую, кардинально. То есть у вас есть то же самое окружение, да? Люди, которые вас знают. И тут ты с ними встречаешься, и такой Я это новый Я. Вот как так? Да просто. Я слышала фразу такую на англоязычном ютубе: что типа входите в комнату так, или в заведение так, как будто бы вы владеете этим заведением. А потом я услышала другую фразу. Входите в заведение так, как будто бы вы владеете своим телом. Вот это на самом деле больше подходит. То есть я владею своим телом. Соответственно, я выбираю, кем мне быть, и как мне выглядеть, и как мне звучать. Что мне говорить, и как мне проявляться. Все это я выбираю. И в таком случае... Вы не будете сами себя затыкать, вы не будете думать, блин, а вдруг я что-то не то сказала? Вот все это просто улетучится, оно уйдет с ваших вообще мыслей, с вашей головы. И вы будете чувствовать себя более свободными вообще всегда, везде и со всеми. Я в процессе.